masalah istinja tadi, nah, perlu kita perhatikan. Itu awal daripada kita handak ibadah sumbahyang kita. Di pintangan istinja tadi itu dulu tuh, hanyar kena masuk ke wudu kita. Nah, jadi banyu nang dibasuhakan, jaka umpama lakian tuh senjata mukmin kita tuh nah banyu nang mutlak. Ya kah, jaka nang dua kulah tadi kan mutlak sudah, kadada berubah, basuhakan sah aja sudah. Atau nang misalnya kolamnya halus, ya kah, nang kita takutakan tapurancing, ambil nang dari keran, dari keran langsung tahidupi, simburakan, nah sudah beres dah. Boleh memakai nang bakas tadi, tapi nang sebelum penutup, artinya menyimbur nang bakas kita sisa nang kotoran tadi kah, ya kah, mahilangi. Nah, kemudian terakhir kena pakai nang dari keran tadi, air mutlak tadi tuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah bi niyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa syurutuhu ay al-wudu'i ka syurutil ghusli khamsatun, dan bermula syarat-syarat wudu itu seperti syarat al-ghusli, yaitu mandi wajib. Jadi, nang ngaran baudu itu ada syaratnya. Ya kah? Syarat nang digunakan untuk berwudu itu sama seperti ketika kita hendak mandi wajib. Nah, mandi wajib itu hadas besar. Jaka umpama orang suami istri setelah melakukan misalnya hubungan suami istri tuntung, ya kah, maka kada boleh suami istri tadi mengerjakan hal ibadah yang mewajibkan kepada kesucian awak tadi, kecuali harus dengan mandi. Seperti kada boleh orang yang junub, bahasa kita, atau belum mandi wajib, sumbahyang kada boleh, baca Quran kada boleh, menyentuh Al-Quran jua kada boleh. Jadi, syarat daripada wudu tadi seperti mandi. Khamsatun, ada lima. Ahaduha, yang pertamanya, bahwa air yang digunakan itu ialah ma'un mutlaqun. Air mutlak. Air mutlak. Fala yarfa'ul hadatsa wa la yuzilun najasa wa la yahsulu sa'irat taharati walau masnunatan illal ma'ul mutlaq. Kada sah, kada terangkat akan hadas dan tidak menghilangkan akan najis dan tidak hasil seluruh suci, menghilangkan daripada, mengangkatkan daripada hadas kecil, hadas besar, kecuali air nang digunakan air mutlak. Nah, jadi kita ni kada kawa bebarang haja. Oleh karena itu, pentingnya ilmu tadi bahwa supaya sah ibadah nang kita gawi. Sumbahyang tu nah kada sakahandak hati kita mengerjakan ibadah, terutama sumbahyang ni lah. nang keperduan lawan kita harus berdasarkan dengan tuntunan agama, tuntunan syariat. Di antara tuntunan syariat untuk sah atau tidaknya gawian ibadah kita, ya dengan mempelajari ilmu fikih tadi. Ilmu fikih nih, ini salah satu daripada usaha kita untuk membujurakan gawian ibadah kita. Kada bahapal, kada bahapal. Nah, jadi gawian hari-hari kita di antaranya napa? Sumbahyang. Kemudian gawian hari-hari kita napa di antaranya? Bersuci dari hadas kecil maupun hadas besar. Ya kah? Imbah tuntung misalnya buang atau qadha hajat kecil maupun qadha hajat besar. Nah, itu ketika membasuhnya tadi harus menggunakan air mutlak. Nah, ini fikih ini taanu pang sedikit, apa, penjelasannya harus lilip kaitu nah, harus begamat. Soalnya berkenaan dengan gawian harian kita. Kalau misalnya selama ini kita beristinja itu, bersuci daripada hadas kecil, misal imbah tuntung bekamih. Kalau misalnya lah pian di rumah, di rumah maulah WC, WC. Kemudian kama apa WC pian tadi pian ulah misalnya ada bak banyunya, penampungan banyu. Ulun kada pernah pang ke WC masjid sini nah, kada melihati baknya kaya apa kah. Balum lagi lah, pas saja ya Allah. Nah, ada sudah WC-nya lah, anu, Bang Umar, ada. Anu kerannya tuh pang kaya apa? Di atas. Bawahnya apa, penampung bak kah? Bak kolam. Cukuplah. Alhamdulillah kaya itu. Nah, kita terkadang melihati atau pernah ke tempat kamar kecil orang atau pernah singgah di masjid bahwa yang diulah itu baknya tuh halus. Arti halus tuh kada sampai ukuran dua kulah tadi. Nah, yang kita takutkan nang ngaran menyimbur anggota apa yang wajib disimbur nih, imbah tuntung qada hajat. Kalaunya kapurancingan bahasa Banjar, membulik ke kolam tadi, ke bak tadi, sedangkan bak itu kada cukup dua kulah, maka kada lagi berbentuk air mutlak. Ya kah? Mustakmal kena tuh. Apakan lagi misalnya sampai kapurancingan banyu kamih, mutanajis am jadinya. Soalnya itu banyu sedikit ngarannya. Kada sampai dua kulah tuh banyu sedikit ngarannya. Kecuali misalnya untuk menyimbur bakas bekamih tadi. Nah, kemudian ada kerannya, buka keran, ambil langsung dari keran, meskipun baknya halus, tapi kita mengambil dari keran, membasuh ke, apa, bukan ke situ nah, ke tempat nang kita, apa, ngalihnya nyambat leh, ke alat kita tuh nah, nah ke situ. Nah, itu harus banyu yang mutlak. Membakas basuh bekamih tadi tuh. Ya kah? Kan mun kita kada mengaji, itu tadi pang sudah banyunya nang dipakai umpama nang di bak nang halus tadi, imbah urang membasuh tampurancingan pulang mustakmal atau mutanajis tadi, nah maka kada sah basuhan kita tadi. Ketika di pintangan istinja kita kada beres, nah, maka baudu kada pas. Udu kada pas, istinja kada pas, sumbahyang, meskipun kita pas sehat, meskipun kita bujur sumbahyang, tetapi syarat sah sumbahyang kada didapat. Apa syarat sah sumbahyang? Suci dari hadas kecil, hadas besar. Hadas kecilnya kita kada beres. Bebasuh tadi nah, banyu nang dipakai kada banyu mutlak. Jadi mun misalnya nang ganal diulahkan baknya nang dua kulah labih tu aman sudah. Kan kebanyakan, apalagi misalnya rumah nang perumahan kah atau nang halus kah, nah baiknya tu misalnya baember aja, kada usah baolah bak. Dan jua kada meolah tempat tadi halus. WC gitu nah kada bahalus jadinya, munnya diolah bak, tanggung meolahnya pulang. Tadi pang ditakutanakan kalau pina bakas basuhan tadi membulik ke bak tadi. Amun kada kita asai membasuh lawan keran, banyu di keran langsung nang kita tanai dari gayung, kada kita asai nang kaya itu, belum beres lagi istinja kita. Banyak urang nang keliru dan kada hati-hati di masalah bab istinja nih. Kita nih lakian misalnya lah, mun nang betapih nyaman menyinsing tapih, atau begamis nyaman menyinsing gamis, ya kalo. Nah, takana misalnya kita pakai selawar panjang, selawar lepis atau misalnya tuh, nang ngalih menyingkat selawar tadi. Nah, ketika kita misalnya bekamih, nah, mampurancing bahasanya, bahasa Banjar tuh, banyu kamih tadi kena selawar kita. Amun takana batis kawa dibasuh. Ayo, mun kada hati-hati tu nang beselawar bekamih nih. Apakan lagi misalnya masuk ke WC-nya besepatu pulang. Besingsing kada selawar, bekamih. Untuk menghindari kada mempurancing tu ngalih banar. Hampir dipastikan pasti tapurancing bakas banyu kamih kita tadi ke selawar kita. Sedangkan di antara syarat sah sumbahyang tadi, suci dari hadas, suci daripada najis di awak, di pakaian. Banyu kamih tadi najis, kana selawar kita, kada sah sumbahyang kita. Makanya kan ada di hadis Nabi itu, ketika Rasulullah berjalan lawan sahabat melewati pekuburan, ada dua kubur yang Rasulullah suruh sahabat untuk maambilakan palapah kurma nang masih sigar. Ambil, jar Rasulullah, palapah kurma nang sigar dua buting. Kemudian Rasulullah andak palapah tadi nang dua buting tadi ke kubur nang dua. Sebuting diandak, sebuting diandak. Jadi sahabat betakun, "Wahai Rasulullah, kenapa jadi pian maandak palapah kurma nang masih sigar nih di dua kubur ngini?" Jadi jar Rasulullah, "Aku dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala melihat ahli kubur nang dua ni nah dalam keadaan disiksa oleh malaikat." Dosanya, nah, dosanya nih, nang kada diampuni, maksudnya kada sempat bertaubat, terbawa mati dosa nang ini. Nang pertama, kubur nang ini urangnya namimah, katuju adu asah. Nah, bahasa kita Banjar, adu asah tahu ai kalo. Mun nang bahasa wayah ini provokator. Nah, itu gawian. Bepandir sini lain, sini lain, abut, bakalahian urang. Kerusuhan urang, nah provokator tu ngarannya. Namimah. Nang katuju menyampaikan hoak, hoak, nah sama tu. Urang labih haja. Bedauran urang jadinya. Ya kah? Apalagi zaman nang kaya ini nang parak tahun-tahun pemilu nih. Potong video ini, potong video ini, sebarakan. Han, kada tuntung, jaka umpama calon ini bepandir belum tuntung lagi, tatak, sebarakan. Lalu kada rami kita nih, ya kah? Kada rami. Silahkan ya berkompetisi, silahkan. Cuma yang sehat lah. Yang sehat. Ya kah? Bagus berataan. Ya, capres kita ketiganya bagus berataan. Si A bagus, si B bagus, si C bagus. Pilihan pilih mana nang paling bagus. Ya sudah. Namimah tadi katuju baadu asah, lain lawan si A lain pandir, si B lain pandir, bakalahi A lawan B. Tudusannya ada saikung ini, jar Rasulullah, kada hati-hati dalam istinja. Itu tadi tuh, ya nang mampurancing bakas banyu kamih, takana salawar, takana tapih, takana gamis. Bawa sumbahyang kada sah. Istimbat hadis itu napa? Pertama, Rasulullah mengingatakan akan dua dosa ini, namimah lawan nang maenteng-entengan istinja tadi tuh. Malah ngalihnya pang guru sarang bajingsing segalaan. Ngalih setumat lah. Ya kalo, daripada kita talanggar hukum. Tabawa benda, tabawa najis bakas kamih kita. Kada sah sumbahyang. Ayo. Jangankan handak diterima secara hakikat, nang syariat aja luput. Bah, di pintangan membawa najis sumbahyang ya, Pak. Kemudian istimbat hadis itu pulang bahwa selama di kubur, di kubur lo ngarannya lo, ada tanaman yang sifatnya sigar masih, kada layu. Nah, maka selama tanaman itu ada di situ, memintakan ampun lawan ahli kubur itu. Memintakan ampun lawan urang nang dikubur tadi. Nah, itu di antaranya hikmahnya kita itu ziarah ke apa, ke kubur kuitan, ke kubur kula, ke kubur pakaian, paninian, maandak kambang. Nah, itu. Selama kembang tadi sigar, nah, inya memintakan ampun lawan nang dikubur tadi. Amun kambang kertas pang guru, kambang hias, ya kah? Nang 3 bulan kada bahancuran guru ai, kada masuk. Lain babnya. Ini kembang-kembang makhluk hidup nang, ya Allah, ngitu kan kembang hias tuh lain babnya. Tuh tuh. Dielangi kuitan. Ngini mahadang hari raya hanyar baelang. Ya kah? Mahadang hari raya hanyar baelang suai. Lawasnya pang. Amun nang di jauh sana misalnya kurang lebih, mun nang satempat tinggal seorang ni ja. Nih sini, sini bagana di kampung sini. Alakah kuitan misalnya di mana, di Pal 23 situ misalnya, ya kah? Nah, setumat tah mendatangi di Martapura kah misalnya, atau di Gambut sana kah, datangi seminggu sekali kawa haja. Jauh kuri di hulu sungai ya misalnya ya, agendakan tahunan tu nah kawa haja kalo maelangi kubur kuitan tuh. Ini kada handak haji misalnya hanyar maelangi kubur kuitan, mulai kuitan meninggal sampai sudah handak tulak haji nang maantri ma 15 tahun kada suah maelangi kubur kuitan. Imbah datang haji hanyar manangis-nangis ka kubur kuitan di hulu sungai situ. Tatawa dingsanak lain, ka ai lain. Kuburan Cina nih ka ai. Abah di sabalah ka ai. Kan tatangisi kuburan Cina kaya apa? Kada suah baelang ka kuburan kuitan. Cina Islam jua pang. Makanya kada nang ganal. Apa tia? Nah, itu jadilah masalah istinja tadi nah perlu kita perhatikan. Itu awal daripada kita handak ibadah sumbahyang kita. Di pintangan istinja tadi itu dulu tuh, hanyar kena masuk ke wudu kita. Nah, jadi banyu nang dibasuhakan, ya, umpama lakian tuh senjata mukmin kita tuh nah banyu nang mutlak. Ya kah, jaka nang dua kulah tadi kan mutlak sudah, kadada berubah, basuhakan sah aja sudah. Atau nang misalnya kolamnya halus, ya kah, nang kita takutakan tapurancing, ambil nang dari keran, dari keran langsung tahidupi, simburakan, nah sudah beres dah. Boleh memakai nang bakas tadi, tapi nang sebelum penutup, artinya menyimbur nang bakas kita sisa nang kotoran tadi kah, ya kah, mahilangi. Nah, kemudian terakhir kena pakai nang dari keran tadi, air mutlak tadi tuh. Wa huwa ma yaqa'u alaihi ismul ma'i bila qaidin wa in rasyaha min bukharil ma'i at-tahuri al-mughla aw istuhlika fihil khalitu aw qaidin bimuwafaqatil waqi'i kama'il bahri bi khilafi ma la yuzkaru illa muqayyadan kama'il wardi, iya kah? Nah, jadi air mutlak itu adalah sebuah penamaan air yang tidak terikat dengan suatu apapun atau penamaan air yang tersebut terikat dengan sebab mencocoki terhadap keadaan air itu seperti air laut, ya kah? Atau air tersebut menetes dari uap air yang suci, yang mendidih, atau larut dalamnya sesuatu yang mencampuri. Berbeda dengan air yang tidak disebut kecuali dengan terikat nama lain seperti air mawar. Nah, jadi air mutlak itu memang murni banyu. Misal nang kaya banyu sungai mutlak, banyu laut mutlak, banyu sumur mutlak jua. Banyu ledeng pang, Guru, mutlak jua. Banyu ledeng diambil dari sungai, ya kah? Nah, tu Guru bercampur lawan tawas misalnya. Tawas benda suci. Benda suci. Ya kah? Kada bercampur sabu-sabu tuh. Nah, kemudian kaina ada pembahasannya pulang, misalnya banyu itu pang terkait, jaka bahasa yang di fikih itu maul mudhab. Maul mudhab tuh suci tapi terkait dengan benda lain. Contohnya apa, Guru? Nang kaya di hadapan kita saat ini. Napa? Banyu kopi. Nah, ya kalo tu terkait asalnya banyu putih kalo diandaki kopi. Padahal suci. Kopi itu suci kalo, kada najis tuh. Kopi suci. Tetapi kada kawa dipakai untuk istinja atau baudu. Kenapa banyunya tadi hilang kemutlakannya menjadi banyu nang mudhab, bersandar, benamanya tuh bekait jadinya. Nang ngaran mutlak tuh kada bekait banyu, banyu tuh pang banyu hujan, banyu sumur, banyu sungai, banyu laut, ya kah, banyu embun, banyu es misalnya tuh. Itu kada bekait, imbah dibuati kopi lalu banyu kopi ai, imbah dibuati teh lalu banyu teh ai, padahal suci jua tapi kada menyucikan. Dan bahaya jua amun basuh bakamih lawan banyu kopi. Kalau pina banar ai malam takajut, hibak samut. Mun samut gatal kurang labih suai, salimbada. Bangkak, ya kah? Cucuk aja umanya pina belain rasanya nih, ya kah? Ah, itu kada kawa, kada kawa dipakai. Muqayyad ngarannya, berkait dengan suatu nang meubah daripada nang nama air mutlak tadi. Ghairu musta'malin, ya kah? Air mutlak tadi kada mustakmal pulang. Nah, mustakmal itu napa tadi? Banyu nang kurang dua kulah, kepurancingan bakas kita baudu kah misalnya, nang basuhan pertama. Mustakmal ngarannya banyunya tadi. Padahal suci haja, tapi kada menyucikan jua. Kada kawa dipakai untuk nang berikutnya, mustakmal tadi tuh. في فرض طهارة من رفع حدث أصغر أو أكبر، ولو من طهر حنفي لم ينو أو صبي لم يميز لطواف. Ya kah? Nah, air mustakmal tadi, ya kah, itu tidak bisa digunakan untuk kefarduan bersuci, yakni dari menghilangkan hadas. Kita bebasuh kamih tadi tuh misalnya, banyunya mustakmal. Apa banyu mustakmal tadi, Guru? Kepurancingan dari basuhan nang pertama. Mustakmal ngarannya. Contoh lah misal, pian beisian bak ukuran 2 kulah itu, amun liter kurang lebih 270, ada yang memadahkan. Ada nang memadahkan 230 liter. Nah, handak nyaman tu ambil nang terbanyak, kada betahan lagi, 270 liter. Mun dibulatakan tuh. Kalau hasta apa, kalau ukuran kolamnya, ukuran kolam semeter tinggi semeter, lebar semeter, panjang semeter. Tuh limpat sudah dari 2 kulah. Artinya jangan mempas dari 2 kulah tadi. Anggap misalnya 300 liter lah banyunya tuh nah. Tuh nyaman sudah. Sedangkan kita misalnya beisian apa, bak kurang 2 kulah tadi. Nah, ketika kita baudu, basuhan pertama kan wajib kalo. Wajib, basuhan pertama tuh wajib. Nang kedua ketiga tuh sunat ngarannya. Ketika basuhan pertama ke muha, misalnya tadi tuh, atau ke tangan, mampurancing ke kolam nang kurang 2 kulah tadi, maka mustakmallah banyu tadi. Arti mustakmal napa? Kada kawa membasuh tangan kita. Kada kawa membasuh tangan. Kenapa? Kurang 2 kulah. Jadi pang, Guru, kayapa nang nyamannya? Nang nyaman banyu nang kurang 2 kulah, olah betutup. Betutup. Jaka umpama seember cukup lah, Guru, baudu, cukup banar. Kayapa caranya? Embernya tutup. Olahkan keran di ember tadi. Ayo, kan banyak aja ada nang ember itu kalo nang bekeran, nah, aman sudah. Kada mungkin mampurancing ke dalam, tertutup. Mun handak meolahkan jalan tuh, banyu nang sedikit tadi. Makanya apa, sejalan dengan perkembangan zaman ini, amun kita bahari lah, kada pang bahari banar jua tuh. Kan orang di kamar mandi tuh jarang yang pakai apa, shower kah? Jarang lo. Ahanyaran kita nang mungkin ya 5 tahun yang ada nih, jarang pakai shower. Menuruti di hotel tuh. Nah, itu aman banar tuh. Aman banar. Arti aman tuh napa? Meskipun kita kada pakai bak mandi, pakai shower tuh ja, oh, beres sudah. Handak baudu, handak mandi wajib, aman sudah. Dan menurut hemat ulun, lebih menghemat pengeluaran air daripada pakai kolam. Kita mandi begayung tuh nah, lawan pakai shower tuh jauh hemat pakai shower tadi. Dan untuk fikihnya lebih bagus pakai shower tadi. Kada bahatahaan kita, kada bahatian. Selama penampungannya tadi kada najis, kada kena najis tuh. Lebih aman ngarannya. Bagus memakai itu tuh di kamar mandi. Jadi biar kada usah bebak mandi tuh, asal penampungan ada di atas. Jadi penampungan tuh maalirakan ke shower kita tadi. Nah, mun itu nyaman banar. Mandi wajibnya kah nyaman kita. Kada betahaan lagi. Amun langsung di sungai pang, Guru, bagus lagi jua. Aman jua. Di sumur misalnya tuh, di sumur kan menimba jua, wahini canggih misalnya pakai mesin, alirakan jua misalnya ke keran, aman ja jua. Banyu di keran tu pang, Guru, misalnya nih nang ngaran mengalir tu kayapa, Guru? Ulun andak tanai seember lah isi, isi, isi tarus, imbah itu limpasnya, Guru ai. Banyu di ember tadi kan limpas. Nah, limpasannya tadi lalu mandi wajib membulik, itu kayapa, Guru, hukumnya? Tatap hukum mustakmal. Bukan hukum mengalir. Meskipun kita limpasakan di ember tadi. Banyunya tetap di keran, tetap tejalan. Limpas jadinya, lalu dianggapnya mengalir, itu kada. Kada mengalir. Nang ngaran mengalir itu nang dari keran tadi itu, nang mengalir ngarannya. Amun pian tanai di ember, pian limpatakan, limpasakan di ember tadi, lalu pian kira itu dua kula apa air mengalir, kada masuk, lain. Misal pang pulang, Guru, kada dapat anu ngarannya nih baudu misalnya nih di tangah jalan, nang ada nih sumur, ya kah, lawan timba. Sumur lawan timba, sorang-sorongan kada bakawan, lalu kemudian maambil banyu di timba tadi misalnya, embernya ada, gayung kadada, handak baudu nih, kayapa mun pakai tangan, Guru? Pakai tangan boleh lah, Guru, boleh. Jangan dikucau itu, ditanai ke tangan, anuakan ke muha. Ini pang, Guru, kena bakas udu di tangan, Guru, kada salah, kada, kita niatakan tangan ini tadi sebagai gayung atau wasilah untuk menanai banyu tadi. Botol ada, isi di botolnya, mana aja. Simpel aja fikihnya, kita narai kadang merepot-repotakan, ngalihnya, Guru, kada ngalih. Ya kah? Kada ngalih, sangu banyu. Banyu nang di apa, nang di cangkir tu pang atau nang sudah banyu botol tu pang kayapa hukumnya, Guru? Banyu nang kita nih atau banyu botol hukumnya napa, Guru? Hukumnya banyu mutlak. Bolehlah dibawa sagan istinja, Guru. Misal, pian nukar banyu, ya kah? Di tangah jalan misalnya handak istinja, bolehlah memakai banyu tadi, boleh. Bah, busia, Guru, waktu inya membuat itu anu kena mustakmal atau napa, selama kita kada melihat dengan mata kita atau ada khabar urang nang melihat dengan mata inya mahabarakan, banyu nang merek ini nyawa anu jar, kada kawa dibawa baistinja, anu semalamnya maulah bahapal jar, anu kada hati-hati imbahnya baudu tapurancingan jar misalnya tuh. Mun tahu kita habar itu atau kita melihat langsung dalam prosesnya membuat banyu tuh, kada boleh kita memakai. Tapi mun kita kadada tahu, kadada habar, maka kembalikan kepada asal, semuaan air itu adalah suci. Itu hukum asal ngarannya. Makanya boleh, apa namanya, basuh bakamih lawan banyu mineral. Boleh. Cuma kaharatan. Harat banar ih. Apalagi merek nang larang tuh ya kalo. Oh, mak. Akan banyu batang jua dibasuhakan, banyu sungai. Cuma misalnya handak makai itu boleh, baudu pang boleh aja jua. Boleh. Banyu nang secangkir ini cukup lah, Guru, baudu. Cukup. Kada mesti nang baudu tuh banyak banyu di tangan nih, kada mesti. Nang penting banyu tuh apa ngarannya, liput di anggota wudu. Dan nang wajib tuh sakali-sakali haja. Minta anuakan kawan, picikakan anunya tuh. Nah, tanai sedikit, anuakan ke muha, niat wudu, rasa cukup sudah ai dah. Tangan pulang kiri kanan, sebagian kepala, batis, kiri kanan, dah ai dah. Tertib, ya beres sama sudah. Cuma kita terbiasa baudu tuh banyu dengan nang banyu banyak. Lalu rasa kada pas, misalnya banyu padahal seliter banyu mineral atau padahal bah itu cukup banar itu, cuma lantaran kita patuh nang cipui-cipui lalu rasa kada pas tarus, ya kah? Wa izalati najasin walau ma'fuwan anhu qalilan ay hala kauni musta'mali qalilan, ya kah? Ini pembahasan anu aja nih, di cabang fikih aja nih, menghilangkan najis jua walau ma'fuwan, sekalipun dimaafakan, qalilan ay halal kaunil musta'mali qalilan. Ai dunal qullataini, fa in jumi'al musta'malu fa balaga qullataini fa mutahhirun, kama law jumi'al mutanajisu fa balaga qullataini wa lam yataghayyar wa in qallan ba'du bitafriqihi, fa ulima annal istimala la yathbutu illa ma'a qillatil ma'i. Ya kah? Nah, kemudian misal kita baisian banyu nang segayu, seember tadi tuh, kemudian mustakmal banyu kita tadi. Nah, kita bisi banyu seember, baudu kita, basuhan pertama kita melihat tabulik ke ember tadi. Mustakmal kan, kada kawa membasuh nang kedua. Kemudian pian tahu di masjid ini ada bisian kolam. Misalnya nih, kolam wudu. Kan kalau masjid bahari itu di muka tuh ada biasa kolam wudu kalau bahari. Nang zaman ledeng belum banyak tuh. Jadi di muka masjid tuh ada biasa kolam. Ibak isinya labih dua kulah. Pian bawa banyu nang seember bakas mustakmal tadi, pian timbai, pian masukakan ke dalam kolam nang lebih dua kulah tadi. Pian timbai, pian buang ke situ. Kemudian pian ambil pulang seember tadi. Nah, maka ambilan berikutnya tadi, air tadi menjadi air mutlak. Kada mustakmal lagi. Atau misalnya, misal pian seember bisi banyu. Pian seember, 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 mustakmal nih banyu nih tadi nih. Ada kolam kosong. Berasih, kadada nang kotoran cacak, kotoran tikus, segalaan tuh kadada. Kolam berasih tapi kosong. Nah, nang mustakmal seember-seember tadi pian buat, ternyata kumpulannya lebih dua kulah. Padahal banyu mustakmal nih, dikumpulakan lebih dari dua kulah, ambil baasa jadi air mutlak. Itu. Ini urang bahari pang lah nang ngalih mencari banyu. Mun kita wayah ini, alhamdulillah banar. Ya am jar kisah urang bahari tu, tangah malam bangun tahajud, baudu tu turun ka batang. Nah, turun ka batang, takana banyu surut, jauh turun tu nah. Mun banyu dalam nyaman haja mancibuk. Tapi rami ha urang tahajud, rami ha bangun tangah malam. Ini datu kita bahari tu. Ada kita wayah ini, banyu nang mendatangi kita. Bujur kada? Mbah buka keran, datang banyunya. Tapi apa habar? Bangun ai bakamih. Kamih. Ya lo? Mbah bakamih napa? Ngamih bini tu banar ai. Sumbahyang. Kita nen, pada dunia ni mah nyamannya sudah. Mun nini datu kita kadada kipas angin nih, johokan lagi AC. Ini mun kipas tu napa nah, kipas tangan. Otomatis taguring urangnya, mati kipasnya. Otomatis ngarannya. Tapi rami ha urang, tamat ha Al-Quran tuh. Dalail tabaca, Burdah tabaca. Himmahnya urang bahari tuh. Aturannya urang bahari jadi wali banyak. Zaman nang canggih ini aturannya lah lebih banyak lagi wali. Artinya tuh lebih maju, apa namanya, teknologi segala macam nih, aturannya lebih nyaman beribadah. Ternyata kita malah terbuai dengan dunia nang semakin maasikakan, memudahkan kita. Urang bahari tu humap, humap paham ai kalo, uma baju nang mukana jaka uma bebinian dipakai, mana ada mukana nang larang-larang nang bahannya dingin bahari itu, tapi rami ha sidin sembahyangan. Nda kita wayah ini napa mukana murah, apa larang, bahannya bagus, ba-AC pulang tempat penyumbahyangan nih, tatap haja koler beribadah. Tapi yang sudah, isa sudahlah. Nah, jadi tadi kesimpulannya bahwa banyu itu nang kita pakai untuk istinja sama nang kaya kita pakai untuk baudu, sama nang kita pakai untuk mandi wajib. Banyunya banyu mutlak. Arti banyu mutlak itu napa? Suci lagi menyucikan. Arti suci lagi menyucikan napa kawa dipakai tadi tuh. Nya ada suci menyucikan, ada suci tapi kada menyucikan. Nang kaya banyu mustakmal tadi atau banyu nang bekait, nang kaya banyu kopi, banyu teh, banyu susu nang sudah becampur banyu nang murni, banyu putih tadi tuh. Muqayyad ngarannya, mudhaf ngarannya, itu kada kawa dipakai. Nah, jadi banyu mutlak, nang kaya banyu sungai, banyu laut, banyu sumur, banyu ledeng masuk aja. Selama misalnya nang di wadah itu kada sampai 2 kulah, tetapi kita berhati-hati kawa masih dipakai. Tapi bilanya kada sampai 2 kulah dan kapurancingan kita melihat kada kawa dipakai untuk basuhan nang berikutnya, kecuali digabungakan nang mustakmal tadi dengan air nang mutlak kah atau air mustakmal jua kah, lebih 2 kulah kawa diambil pulang. Itu tuh. Jadi nang hati-hatiakan bahwa ketika beistinja itu jangan sampai kapurancingan banyu kamih tadi ke pakaian kita. Amun ka batis masih kawa disimbur, amun ka pakaian, ayo mun kada dipacul dibasuh ngalih, ribet jadinya. Jadi hati-hati. Amun basingsing itu jangan di luar WC, di dalam WC basingsing. Nah, jangan di luar. Iih. Kapidaraan paninian melihat misalnya. Jadi di dalam WC hanya singsing, hanya istinja, basuh kena tuh. Jadi mudah-mudahan paham tuh. Ini kada apa-apa. Ini memang aturan fikih nang kaya itu. Ya kah, supaya napa? Di pintangan syariat kita sah. Nah, kena insya Allah tunggal dikitan kena hanyar masuk bab nang batinnya tadi tuh. Mun nang batinnya diiyakan, syariatnya luput, bakamih bahapal, pandiran makrifat luar biasa, bah. Basuh bakamih ja kada beres, balum. Kada usah gin bapandir katuhanan dahulu, iya kah? Ya, mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah.